Cening bagus. Sida paksa. Nah, udah cening. Cening bagus ané setata sayang pekak nyén ragané déwa udah cening. Cening sida paksa. Yéning wilang-wilangin raris, suén dané sida paksa ngaturang ayah pamekas mamarakan, wénten sampun telung tiban. Sang Prabu kalintang asih. Ih, tu Déwa Ratu Agung, kawéntenan Ida Sang Prabu kalintang tresna, asih sayang kapining dané I Sida Paksa. Raris kodang dosa Sangkaning kakilit dening rasa sayang, rasa tresna, Ida Sang Murdaning Jagat mawastu pramangkin dané Sida Paksa kaanggehang dados mekeh. Ngawengkon puri. Samaliha kawéntenan dané Sida Paksa kaicén punika agem-ageman ngetangang kawéntenan sawewengkon Puri Sinduraya. Sida Paksa Nggih, nyinahang rasa dreda baktin danéné kapining linggih Ida Anaké Agung, nénten purun dané tempal, nénten purun Dané nungkasin setata punika nagingin makadi pikayun Ida Sang Pinaka ngudag jagat. Sedek nuju dina ayu. Tan krasa galahé mamargi saget nemonin raris rahina sané ayu, rahina sané kabaos luih mautama. Sida paksa kandi kayangan. Mawasana raris Ida Sang Pinaka murdaning jagat nitah makadi kawéntenan dané I Sida Paksa. Ngalih tangguh mangda geli. Manut kapining titah Ida Anaké Agung, gumantiné dané Sida Paksa, sida ngruruh tamba sumangdéné digelis. Ring Sang Wiku dening Ida. Sungkan sirah. Rikalaning nitah dané Sida Paksa, sumangdéné sida digelis ngruruh tamba mapan Ida Anaké Agung sungkan rahat samalih sané kasungkanang, wantah ja nyungkanang sirah. Sang Prabu raris ngandika. Tatkala kadi punika kawéntenannyané mawasana digelis raris Ida Sang Nata ngrentehang tel pawecana. Purun titiang ngojah renteh tel pangandikan linggih Ida Sang Nata. Nah, uduh paman, paman pamekas pangabih gelah, paman Sida Paksa, ané jani melahang, pirengang, akéngkén baos gelahé, paman. Uduh Déwa Sida Paksa. telu ané nguluh tresna win gelah tuah ja anaké buka paman, paman Sidapaksa. Ané jani. Tuah sing ja ada lén, ada ané lakar buat sarat titah gelah arepé kapining anaké buka paman. Luas ngalih tamba jati. Ené jani melahang pesan paman madingehang, tuah sing ja ada lén ané lakar titah gelah arepé kapining paman, kema nyén paman ngrereh yata ngalih ubad ané mautama. Ring dosa maraga wiku. Genah, iya tetongos pamané ngalih ubad tuah sing ja ada lén, kapining linggih Ida Sang Rumaga Putus, Ida Sang Mapragoyan Uwi. Sri Begawan Tambu Pitara. Yéning buat pepasih Ida Hyang Rumaga Suci, Ida Hyang Begawan, tuah sing ja ada lén to nyén paman, Ida Pranda Pitra, to kéto nyén paman. Nah. Maring parang alas jati. Apang ja paman sing ja bingung paling tatkalané ngruruh tamba. Genah Ida anaké lingsir ditu nyén di parang alas jati. Disubané nyén paman rauh ring ajeng Ida. Ingetang pesan nyén tatkalaning paman rauh tangkil matur to. Tata paribasa, sor singgihing tata basita basa, ingetang pesan nyén. Apikin da pesan nyén cara pepeson tanduk sampiané luh, jeg ngulah-ngulah pesu, da pesan, Paman. Kocap lampah sida paksa. Inggih, Ratu Ida Dané pamekas para pangrenga sinareng sami, né mangkin nglantur uningayang titiang ri sajeroning lampah Dané Sidapaksa. Napak sisi. Alas Sripi. Ten krasa ri sajeroning pamargin danéné, sagetan sampun rauh napak irika ring alas sané kalintang Maduragama. Kapanggihin Tegalinggang. Irika ring alasé sané sripit wénten kacundukang tegal sané kalintang jimaré tan kadi-kadi. Pangangoné cerik keling. Bilih-bilih irika ring tegal sané jimaré tan kadi-kadi, wénten kacundukang pangangon sampi, samaliha wénten sané cerik, wénten taler pangangon sané keling. Wénten sadep malali. Saduaning sekarang makatah irika ngenah pelat pidabdabé wénten irika anak cerik-cerik sedeng itah punika maplalian. Katah sané demen nutur. Asiosan malih makuéh sayuwakti sané seneng ngegosip, sané seneng nutur-nuturang. Muah wénten nunu balang. Siosan sané kacingak olih dané irika ring tegal sané linggah, wénten taler sané demen masak-masak niki, wénten sané nunu balang. Tios malih seneng nyuling. Sakadi sesengah ketalu bingkah beten biu, gumi linggah ajak liu, belahan pané, belahan paso, adané kéné, adané kéto. Wénten taler sané seneng nyuling menawi sangkaning ngajegang seni lan budaya. Sambil nutur. Nah, sambilanga punika matutur-tuturan, wénten taler sané ma-chatting-chattingan, ma-SMS-an, pih jeg ngenah pelat kadi rasa irika ring tegal sané linggah. Batan kayu. Maguyonan. Menawi ta sangkaning makruyuk godel, nembé makunyit di alas, ketemu kecunduk ngajak timpal-timpal, iané pih jeg mareunian ring tegal sané jimbar, nutur irika ring sor taru sané ngrembun. Akéh pisan. Yén satuayang. Ih, ta Déwa Ratu Agung, makatah pisan sayuwakti yén nika té ring tegal sané jimbar jagi tétéhang, jagi pidartayang. Daging alas. Né panggihin. Anggo iya ja sios sané kacingak olih dané Sidapaksa irika ring selantanging pamargi pamekas ring alasé sané kalintang jimbar tan kadi-kadi. Sami pada ngawé rena. Sakaluir sané kacundukang, sané kacingak irika, makasami ngawinang rasa manubagia, wareg tan preda, bungah tan ngangga, ngawinang rasa kablabaran lega. Lampah dané. Mangraris. Yadiastun kadi punika sané kacundukang, nénten ja ngawinang santulan, nénten ja ngawinang rasa jangjang janggel, pih ta Déwa Ratu Agung, ngawinang rasa lanus ri sajeroning pamargin dané. Rauh maring Taman Sari. Tan pasamandana pamargin danéné sagitan sampun rauh irika kacundukang wénten Taman Sari atau Taman Sekar. Kedalon mas. Ditu. Wih. Déwa Ratu Agung, ja pramangkin rasa kedaut, rasa kepingon, manah dané I Sidapaksa irika. Ngaton bunga. Nedeng kembang. Sané ngawinang rasa kedaut, wantah ja rikalaning nyingak wénten bunga samalih nedeng kemomo, nedeng kembang. Isat pada ngisep sari. Kawéntenan isat pada, i kekupu, i nyawan, i tamulilingan, pih, Déwa Ratu Agung, sami punika ngisep sarin ipuné. Saget panggung Tan pajemuga kawéntenan dané Sidapaksa sagetan irika raris nyundukan. Anak istri ngalap sekar. Sané kacingak yata kacundukang olih dané Sidapaksa, boya sios wénten wong pawestri sané kalintang listuayu jegég tan kadi-kadi, tatkalaning punika ngalap sekar yata ngepik bunga. Sidapaksa. Raris ngujang. Kabatek sangkaning maketel tanah, saraté sané makawinan kala irika raris kawéntenan dané Sidapaksa nimbal ngucap. Nawang titiang. Jero istri. Manut kapining atur pitakén dané Sidapaksa inggih pidagina mamitang lugra titiang jero, jero sang mapraguyan istri. Titiang puang manunasang. Né mangkin wénten sané buat sarat takénang titiang arep kapining jero, jero sang mapraguyan istri. Mungguing linggih Ida Wiku. Sané jagi takénang titiang ring anggan jero ring dija. Linggih, yata jumenek Ida Sang Rumaga Putus, Ida Hyang Mapraguyan Wiku. Sri Begawan. Tamba Pitra. Tebih pakulun pang ten titiang kacakra antuk wibawan Ida. Ida anaké lingsir sané mapepasih, Ida Hyang Begawan Tamba Pitra nika sané buat sarat takénang titiang. Pada sisi. Titiang nunas. Pangampura. Yén pradé iwang ri sajeroning atur titiang wau, nénten ja lali banget titiang nglungsur agung pangampura jero sang rumagu istri. Luir panas. Yang semara. Wih, Déwa Ratu Agung, tan péndah sakadi keni panah Hyang Semara punika sané karasayang. Rasa nusung jroning ati. Ih, Déwa Ratu Agung, rasa katuek, rasa katusuk ri sajeroning ulu angen, rasa katusuk ri sajeroning ulu ati punika sané setata karasayang. Dané muntung tan pengejang. Sakadi siapé ané matatu di baong, pih jeg prajani nguntul, dékol samalih tan paujar kadi rasa. Mapinah jeng roning kayu. Tatkalaning nguntul punika wantah ja mapineh yata mapikayun-kayun. Tembé ngeton anak truna. Sané karasuyang olih wong pawésri punika sangkaning makruyuk godél, nembé nyingak ngantenang wénten anak taruna. Kadi ngipi ketedunin. Widyadara. Rasayang olih anaké istri sakadi anaké nyumpena, cara anaké ngipi, kéngkén ja katedunin olih sang maraga Widyadara. Sida paksa malih ngucap. Hyang Nyalit utawi rasa lek punika wantah nénten malih karasayang, ngawinang pramangkin imbal makadi kawéntenan dané I Sidapaksa. Ojo Déwa. Walang ati. Inggih jero, jero sang mapraga yan istri nyenangan jero. Ritepengan kadi mangkin sampunang nyén jero madué pikayun sumenia sangsaya ri sajeroning manah. Boya titiang manah kacorang. Samalih pang gumanti jero istri tatas sauninga, boya ja nyén titiang sangkaning madué manah nénten rahayu, nénten ja corah nyén padéwékan titiang jero. Titiang rauh wit kautuh. Wénten raris titiang kacunduk rahinané mangkin, wantah ja sangkaning titiang kawawa, sangkaning titiang katitah, jero. Olih Ida Gusti titiang. Sané nitah nyén anaké titiang, wantah ja titiang madué sang pinaka murdaning jagat Ida Sang Prabu. Sri Bupati murdan jagat Sindu Raja. Sané setata sembah subaktinin titiang wantah ja Ida Sang Murdaning Jagat, Ida Sang Prabu Sindu Raja. Titiang Sida Paksa. Ari tepengan kadi mangkin nénten malih nyén titiang makeletang raga. Gumantiné jero istri tatas sauninga, maka jatiné wastan titiang, titiang sampun mawasta I Sida Paksa. Sanak kula kanggén aji. Yéning buat guru rupakan titiang, ajin titiang, wantah ja Sang Nakula pinaka ajin titiang jero. Yéning jero tan mingitang. Ritepengané kadi mangkin banget yukti pinunas titiang ring anggan jero. Pét pradé nyén jero istri nénten mikeletang, nénten rasa jagi mingitang. Parab jero Sang Ayu. Sané buatakénang titiang wantah ja parab yadwastan jero Sang Rumaga. Kalintang listu ayu kulit putih gading tan péndah salaké kalumadin, kenyung manis, peliat ulio tatit. Oh my God. Mula titiang sakuninga. Boya ja titiang sangkaning nyumbungang, boya ja titiang sangkaning ajum nyemangan jero, wantah sangkaning sarat, sangkaning melet titiang, gumanti titiang tatasah. Jero istri. Sat Sat Déwi. Saking Kendran. Sakadi atur titiang wau, sangkaning kalistuayuan, sangkaning kajegegan anggan jero istri puniki parisatsat Déwi Ratih sané mapalemahan iriki ring jagaté kadi punika jero, jero Sang Rumaga Istri. Sang Istri. Dadi Mireng, napi luir sané sampun kapiterangang olih Sang Rumaga Laki? Wih, kadi wareg tan paneda bungah dané nganggo kablabaran lega makadi kawéntenan Sang Rumaga Pawis. Dadi uning maming siki. Napiké makawinan kadi punika, duaning Sang Rumaga Istri punika sampun uning ring angga wantah ja méméng siki, wantah ja punika mamisah. Beli bagus. Sida paksa. Nénten ja malih nyén titiang jagi masor singgih paribasa, nyén beli mapan titiang sampun uning kapining padéwékan beli, sira beli, sira titiang, tekéto nyén beli, beli bagus, sida paksa nyenengan beli. Titiang putus Pang gumanti beli bagus tata sapunika. Maka jatin nyén déwék titiang puniki kanggén pernah cucu kapining I Pekak. Sagung Déwa Ajin titiang. Yéning buat Guru Rupaka pamekas, ajin titiang wantah ja Sang Sahadéwa nika pinaka guru rupakan titiang. Ni Sari. Yéning guru rupakan titiang ané luh nyén beli, pang gumanti beli tatas sauninga, wantah ja Ni Sriwani wastan guru rupakan tiang sané luh. Ni Sri Tanjung. Wastan titiang. Pang gumanti madaging misi lamin nyet beli bagus, nyén sujati tiang, maka jatiné wasta ya to adan titiang sané munggah ring KTP, taler kartu keluarga titiang sampun mawasta Sri Tanjung nyén beli bagus. Wantah jati misan beli. Mara lantas titiang nyundukang ragan beli maprupuyan bagus, jeg ngaku-ngaku mamisan, ngaku-ngaku maminon, sing ja ada kéto nyén beli bagus Ida Paksa, maka jatiné tiang tuah jemeng siki tiang ja mamisan kapining ragan. Saking sué ngajap-ajap. Napi men malih sané sanang kebangang tiang kapining ragan beli mapan? Uli makelo nyén suba anaké buka tiang, méméhan siang jadi kenangan, malam jadi ipian, setata nyén titiang ngajap-ajap kapining ragan beli bagus. Wau mangkin beli rauh. Sangkaning pucuk dicinta, ulam pun tiba to. Jeg apa kadén ngranayang, sida raris titiang makunyit di alas, ketemu kapining ragan beli. Ngiring beli ka pasraman. Napi men malih sané jagi sandang jantosang, ngiring beli ngranjing punika ka pasraman Ida Anaké Lingsir. Wantah jadi Sri Begawan. Sané sangkaning jati, sangkaning sumeken, makadi linggih Ida Sang Rumaga Putus. Ida Hyang Begawan Tamba Pitra sampun nyantos sapangrauh ragan. Sida paksa raris ngucap. Riwau kadi punika kawéntenannyané. Tan pajemuga makadi dané sida paksa malih niwat. Sambil dané manasaki. Mapan kakilit dening rasa tresna, cintaé murni 24 karat tanpa campuran. Rasa nyalit, rasa lek nénten ja wénten malih. Wih, Déwa Ratu Agung. Jeg pramangkin dané sida paksa, jeg ngemapan. Mas Mirah. Duh adi, adi sang jegég Déwa Satmaka Mas Mirah Manik maketel dempet sayang beli tresnan beli tuah ragané Déwa adi. Saking duli kapiluluh. Boya nyén sangkaning nyumungang, sangkaning ngajum, atepungé makeber, asela makukuh, makedang kecarum, nyén anaké buka beli sing jada kéto. Mula sangkaning uli tengah, unteng keneh beli, rasa kapilulut, rasa tresna nyén kapining ragané Déwa. Beli melet nunas sukar. Apa men buin sandang ané lakar kabaang beli kapining ragan I Déwa, kéto masih reraman beli pidan to, ngidamang beli, ngidamang biu mapelut. Bang biu mapelut bukonya sing nyak, biu mapelut dah tugel tagih, ha. To sangkaning tresnan beliné kapining ragan I Déwa, ané jani tuah lakar tumpahang beli adi. Sekar wangi sad-sad bekal kana Dadi rasa séksét gorék krit tingkih ot kelor ketok semprong. Sing ja taén nyén beli nepukin bunga ané melah, sekar ané luung to. Tuah dini beli nepukin bunga ané melah mautama, to ané lakar idih beli, to ané lakar tunas beli, anggon beli bekel luas, tatkalané nyujur kema ka dura désan beli, ka tongos beliné adi. Sang Sakadi punika kawéntenannyané, wih. Déwa Ratu Agung, sada kenyung manis makadi sang rumaga sané kalintang listu ayu jegég mangonyang-onyang. Tuh, beli, beli bagus sida paksa nyén anaké buka beli kéngkén. Apa ané idih ané saratang beli bunga? Di tepengané buka jani to. I bunga yatu i sekar sing ja taén ya lakar makelid, sing ja taén ya lakar demit. Yan kagugu Sakéwala yan mula té sangkaning i kupu las carya, mula sangkaning mabuat lakar ngalih ya i bunga ané nedeng kamumba. Apa men buin ané lakar kabangang tiang arepé kapining anaké buka beli? Mula ni tuah ané ajap-ajap tiang, mula ni tuah ané buatang tiang, wénten raris maneresti mai ka jagat sekala pang gumanti sida nyén mabesikan. Sakéwala ada ané sarat idih tiang kapining ragan beli, tatkalaning nyaratang ya i bunga, da pesan nyén beli engsap kapining sesuda, da pesan beli lakar singsal kapining ané madan tata krama. Pang gumanti sumeken nyén beli lakar nyaratang idih ya i bunga, pang gumanti sida berdasarkan hitam di atas putih, to. Kasaksi ban jero mangku kelian adat kelian dinas, pang pisaja nyén, pang sing jén ngenah pelan nyén, akengkin nyet yata unteng tetujuan beli. Beli wantah misadia Tuh, adi, adi Sri Tanjung nyén ragané déwa. Yan saja tebuku akita, akengken unteng tetujon i déwa. Da kapan nyén beli lakar nulak, misadia, misadia anaké buka beli lakar ngisini. Manut. Mapan beli lakar nungkasin, misadia beli lakar nagingin, akengken unteng yata tetujon ragane diwa. Sada, sada Raden. Yening buat parupayan sang kekalih, wih, anut katekaning adung pisan tan penah sakadi Sang Hyang Ratih kasaniin punika Hyang Semara. Tatkalaning punika nyujur ia tepedek tangkil, gumanti sida nyakupang karo kalih kapining linggih Ida Sang Rumaga Putus. Risasampune wenten ia rauh ring ajeng Ida Anak Lingsir, nenten lali punika ngaturang pangastungkara Om Swastiastu kadi punika. Sri Begawan. Duke wenten irika ring penangkilan saha ja ketual raris olih Ida Sang Rumaga Lingsir, Ida Sang Rumaga Putus, Ida Hyang Begawan. Cening bagus sida paksa. Run titiang ojah renteh tel pangandikan Ida Sang Rumaga Putus. Nah, uda cening, cening bagus sida paksa nyen anake buka Ida. Ni Sri Tanjung. Kita masih nyen pamekas I Dewa Sang Rumaga Ayu, utamane Dewa Cening Sri Tanjung. Pekat bagya cening teka. Rasa manubagia nyen anake buka kakiang ya tepekat mapan I Dewa sida napak ring ajeng manut kapining acepan pekat. Nencén kén makrana buka kéto nyén cening mapan. Uli makelo nyén suba pekak ngajap-ajap nyén ragané déwa sareng kekalih. Sing ja ada angin, sing ja ada ujan kacunduka lamunan jani. Mirip sangkaning kamenan Ida Hyang Kawida, Hyang Rumagunang ané ngadakang. Kadi rasa ilang, rasa dukita, rasa sedih anaké buka pekak, disubané nyundukang yata nepukin lantas ragané déwa masanding sareng kekalih. Nah, udah cening. Cening bagus ané setata sayang pekak nyén ragané déwa udah cening. Cening sida paksa. Di tepengané buka jani rasa kablekbegan nyén anaké buka pekak. Apa ké ané ngranayang mapan nadaksara buka tumbén lantas I Déwa rauh pedek tangkil. Yén sing pelih ban pekak ngenehang, sapetekan ragané déwa rauh pedek tangkil, mirib ada ané lakar buat saratang jiwa. Tatkala punika pramangkin nyakupang karo kalih makadi dané sida paksa ngaturang sembah pangubakti. Nggih, pidaging né mamitang lugra titiang. Ratu sané dahat suciang titiang. Palungguh Ratu sané setata subakti titiang. Titiang tangkil. Nah, wénten raris titiang rauh pedek tangkil kadi nadaksara, rahinané mangkin sangkaning titiang katitah, wantah ja sangkaning titiang kautus. Nunas tamba. Sang Bhagawan. Bilih-bilih sané brakat buatang titiang, wantah ja titiang nunas tamba majeng ring linggih Ratu mapraguyan Bhagawan. Duaning Ida Sang Narapati. Pang gumanti Palungguh Ratu tata sauninga titiang madué Paragusti Ida Sang Pinaka murdaning jagat wantah ja sungkan rakat pisan. Sungkan Prabu Uya, uya. Dan rari. Apa? Ida Sang Pinaka murdaning jagat nyungkanang panyungkan Prabu samalih rasa uyang-uyang tan ja rarian.